Happy New Year piring topaikha tabok जों ketal bisi ketalno जों lamsoglainai tinini o hor kuthukni jorao 12 ta tamani jorao जों jotono lamsogo puila bisi ketalno rwgui जों tini bisi to duyakho chini ganao tongo sintakuk Samir bo rwchapmani sak sak kabar song rwchapmani abo viral wngkha kwbangma social media rogo bono bini kamini amchani lukorok khana thokjagui hamjagui bini khorangno chajagui tinini o bisi ketalo chini toiripakami boys student club ni wngui or jaga je organize khainai rok committee rok bono invitation khlaikha bono rwchaprinani bagui stage o hingke bobo belai excited wngjak tabuk sijora bobo ready no rwchapnani bagui tini salsa bo rehearsal khaimani mane practice khaisokmani hingke जों tini saksing saijeng achugui nogrogo ba jekono kona koni rogo phano bui bai nukjagya kebo rwchapmani tabok ke soi soi cheng tini lukorokni bwskango rwchapmani bini khorang kwtui bai bini khorang kaham bai rwchabui lukorokni bwskango tei saka o kawi mic bai जों music to kwrui music tamnai kwrui track bai wngnai जों tini nuknai bomo hai boni first performance experience stage o kamani bomo hai जों tini nuknai rwchapmani tei bisi ketal no जों lamsokmani jorao no thik 12 ta tamani jorao no जों bono जों rwchaprwlainai tei aroni committee rok organization rok bo belai bono naisenglai tongo bono rwchapnani bagui bono as a personal hisabui bono जों mane invitation khlaika जों bo bai kisak kok sanai bo ar jaga thangui bomo hai wngnai kiti kirinai dal achijakno kiti kirijakno lukorokni bwskang se rwchapsani ba boni kamini amchani lukorokni bwskang se rwchapsani ba ar jaga rwchaptei kubuni thairok bo chance mangka hingke ar bo ma thangnai hingke puila sakrai ro bahai tong sakrai tinini ar jaga invite manmani bomo hai nervous ro wngso tabok sekango ba kisa ba among ta nervous hai tongta haiboni tini khe roiki bisina hingka kai tong hingke sepraksini na rwchapsinai rwchapsinai kuno kiriya lasimaro kirimaro kwrwi bele nin kamio sipa tamoro rwchapnai o puila je nung viral wngmani ar chamung bono rwchapnai puila je viral wngmani bono rwchapsinai tongta tangbo soki rwchapnai na kaitha rok tinta rok rwchapnai tinta gan rwchapnai na amade mosamung rok mane mosamung total mane mosajaknai rwchapmung de romantic rok de rwchapnai romantic wngsinai ta mosajaknai jar hingke track besi kaham kwrwi kha tongta acha last paithak songsonai tabok 2024 bisi kwcham na bisi kocham jorao chini Tripurani bwrwi sikla tei chwla sikla rok kefek manui bai chalaioi kubulaioi khela dula rogo amahai rwchapmung hapa rogo yapri selaiyawi nini khela dula rogo yapri selaiyawi kwbangma kefek manui rok bai kubului chalaioi nunglaioi kwbangma thailaio chini bwrwi rok kheba kubuni bosong rok bai kaijaklaio chini tiprasa chwla sikla rok kheba kefek manui rok bai chalaioi nunglaioi thailaima nugo chini bwrwi tiprajak bwrwi rok kheno kubuni bosong bai kaijagoi thanglai hingke omo to thangnani kaisa komor nani kaisa lama wngwi tongkha hingke nung kaisa nung to kaham lama ni phunugui tongo tabuk sujara nung je uansukmani nini imang abono success khainai hwnwi nung tak bwsang bisi o bono tamoni sanai rok sisi sakari mane tabuk omo hai chini tiprasa rok kwlwilai tongkha bono nung tamoni sana muchung ang sana muchukmani khe hai chini borok tabok kubuni borok rok bai nawi thangmani nongkhe ang belai se chajagya ang simi chajagya ta joto chini tiprasa si chajagya ang kubuni borok no naithangkha hingke hingke tei kaisa kefek manui rok bai chalaimani rok kefek manui chalaima rok bono bo chajagya ta
Bono yakar khe sanai. Tabok bisi ketal kesang thawi ta ketal paine ha tabok ni simi phano yakar bai khe sanai ta. Mane bisi ketal paine khaba o 2025 bisi o kaham yapri selainani himlainani aboni nin koimung ta. Ke tini no ini first experience performance ngana stage o kawai nang aroni je nono invite khainai ar je organizer or je oron committee borok bai sab nono pun khai kham nono kokjar mane sab nono invite khalai Borok club ni borok rok khai kata. Tab tas pro call khai tongo bro. Nge sakang o sada. genang tini sosor jasnai Soi rasa senai. Kagale tongra la ta. nang boron ni bagai monang tam sanang musuh Borok ni bangai be ang sana mo sobo. Tini asuk sep kaham romani bangai ta. Belai pai fly ya hambai borok no. tongole call sita hede bo tini khe ersap sinai asuk kiri maru bugri kha lasi maru bugri kha ang bono tamni bagai bar bono interview na pai male ang nabi boni experience lukoroni biskango experience boni obikota boni lasi mung kiri mung rokno ang khibir nani pokri nani bagai bisik ketalo ya prisir nani bagai kaham lama bo himranen bagai abono an jai tokmung mono ang bar no ang boy malai wei kok salainai kolam salainai interview nanai ang jaman sak ang jora mansak bo bano tabok sik jora logrei tongo jora kaham riwei tongo ano bo tabok boni first experience ba bom haing no ke second nok to asuk nglak truk no kiria lasia ngui thangnai ke bono ang lasia geri khlainen bagoi no kiri marok geri khlainen bagoi no ang babai bar malai wei camera biskango ani camera biskango ang bono tubui tongo noni biskango jotoni biskango ke puila to joton lasi o kiri marok tongo lasi marok tongo ke abrono ang pornan bagai tak 2025 bisi o bono ang kaham lama himranen bagai ang belai chai togoi tongo jaba lukorok tam wan songno tam bono bar interview na hanai no jese pano negative wan sokdi ang positive no wan songnai abo comments ang nayo ang ko reply dia ang pornai je kaham wan songnai ba kaham no khlai di norok bun bagai kaham khaitisi mobo fol mannai norok support khaitisi angbo taibo bono kuchukuti sanena ang sep rnai bono nang chai tongnai jang je mansak ge tinin bagai koklam kuno asuk salikrak bla kuno sagani tongkho Salalia ke asuk ke bathak lai salia ge jora to asuk kri kha nangbo yang marcham nei khaba tabok noita kasa kai tongga 10ta rong keno archapnai mane 10ta tu 12 jarata 2 घन्टा pura or jaga jeng aro attend ma tongnai engke boje chai sak je 2025 phaya sak o tini horni bisingo 2025 phainai ale khakhayo 2000 mane barta tam phangke no ani bukhale wansong mung change ngnai hena angle khakhayo tan 2025 phaini ka bajirobo saulaisinai chatirok jotoni yagono candle otoi lenai na lam sogani bagai welcome khalani bagai 2025 bai bongno biskang bisi ketalo bo mai rok ba ngno jotoni no wansong mung tongna o 2024 bisi kesamo je wansong laimani abo kebo success khlaimaya rok bo tongo tak 2025 bisio phano success khlainai hinai angbo khakhayo norok bo khakhainai angbo khakai joton khakhainai jeng salsa jeng tini imang success nai ngetin bagai songai hambai